Enne Bangladecór mazé fañszon zaiyóre, kuthi kuthi Bangla thiañ diyóre, zabinor uore aiyóre de, hát thiañ diyó de, tuáñra bafor dinna thiañ diyó de, naki tuáñrar dadar dinna thiañ diyó de? Tuáñrare Bangladecót zaito hone hoiyé, kuthi kuthi thiañ diyóre, thiañr uore de asé ki nam buli hoó, tuáñra kafalar uore aiccó de. Tuáñralla Bangladecóttu de warrant óibo, saiyó na no? Bangladecóttu de warrant óibo. Buijjó né? Tuáñra ze Nosrullar átot loiyóre ze zulum goijjó refugee kemor mazé, corof embassy loi gólibálla goi. Ó báiyain, ebela báfi sógoi, GRC Rohingya koumolla ki goijjó hoó de yián. Etolla Allar rohmot sairó dahottú inore gíri raikké, Allaye firista di gíri raikké. Tuáñra honó niyoli faittá no. Uddúr munafekor dol ókkol. Etolla añára ARU-r murubbi ókkol, báiyain ókkol, zedún ARU-r mazé activist gorór, Allar waste ibáre dóri felo, Saudi Arobor governmentor gosái do. Zodi gosái no do de óile, mamala hóraf óibo. Direct hoiddi. Tuáñra siyasot ó zani, tuáñra rasta yó zani, tuáñra hár loge boiyór ín ó zani, tuáñra ki gorór yián ó zani. Beggún zani de ere bútottu. Hás gorí añárar fura 50 lak, 40 lak Rohingya koumor amanot ARU, ARU mazé zin zimmadarire adai gorór, onora GRC-r manúic dóri di felo. GRC-ttu foila cúrur mazé hísab mago. GRC-ttu añára jaliyator murubbi hozorot ókkol, ki nam buli hoó, ARU-r báiyain ókkol. Onora jaliyatot tákile tákogoi, GRC-r báiyain ARU-t tákile tákogoi. Zin zin zimmadar asé, onora hísab di zo. Koumore keliyar loiyóre hísab do, mana zaibo. Hodún thiañ decót diyó, hodún thiañ óre ya Iuropor mazé benkot gola di raikkó, baade Pakistanire hodún diyó, cíyar hodún diyó, nize market hoçé hoçé goijjó, iín beggún koumor amanot, koumore gosái do. ARSA-re gosái di felo. ARSA-ttu thiañ lager ehón. Tuáñra Rohingya koumolla ham goijjó de no, dhahaiti goijjó de, gunda toiyar óiyo de, mujrim toiyar óiyo de. Buijjó né? Islami mahazor añárar murubbire thiañ hodún dila? Molana sábore thiañ hodún dila? Ek mac baade firai di. Kiyólla diyó de? 2 lak thiañ loi dec azad gorí fare? E munafekor dol ókkol. 2 lak thiañ loi dec azad gorí fare? Tóile héçe larái goríle baade manúic dece refugee óibo, tuáñra sanda tulibólla goijjó de no? Oñl hara ippara hobosor salaila thiañ di di. No mare moton ar thiañ kiyólla bon gorí féllo. Maribólla hobar hoilé aippare, arosura aippare. Zaiyóre uggúa duwá gáñthi mari aizogói kiyólla hoiyó de. Gom gorí kéyal goijjó no? Tuáñralla hísab kisab asé. Añárar daktor Wakaruddin sáb, murubbi sáb, one Saudi Arobot aiyó, Anuar bái aiyér buli hoór, daktor Wakaruddin sáb aiyó, aró Mostofa bái tará asó, baade Faruk Cáh tará asó, ARU-r báiyain ókkol asó, Rocídulla bái tará asó, onora zodi Rohingya koumor amanot zodi buzó de óile, GRC-ttú hísab lo. GRC mazé hone hone thiañ gaib goijjé, ki ki goijjé, iín zanai do. Walla zanai zodi no do de óile, onora Rohingya koumor hamottú selendar ói zogói, mohor hísab diyóre selendar ówa foribó. Iín ARSA-ye tulibó de, ARSA-ye tulibó de. ARSA-ye goríbo de ham, beggún ARSA-ye goríbo de. Buijjó né? Tuáñralla decór mazé háin nái de nái. Buijjó né? Oinno decót tó tuáñrar háin nái. Iuropor mazé zai zaiyóre hoddúr thiañ tuilló. Hé, daktor Wakaruddinore miyontu diyóre, ARU-re besa kina goijjó. Jaliyatore besa kina goijjó, Arkanor báiyainore besa kina goijjó, IDP kemp besa kina goijjó, marafutu besa kina goijjó, madarasa besa kina goijjó. Walla gorí homodde Abu Faham, walla, walla, biccác goríba né? Mokka Córifor mazé hodún boddúye zaga beser Kakiyar mazé. Baade ítara zaga loibolla, 30 miliyon thiañr zaga loibolla hotábattára salaiyé. Aññí yó así. Aññí hoódde 30 miliyon kiyór thiañ bái? Hoóde iín hoóde añára eçé tulí de, céh ókkolottu boro boro un no, céh ókkolottu tulí de hoóde 30 miliyonor zaga loilé, iín hoóde ki nam buli hoó, ek bosór baade hoóde 40 miliyon óibo, 50 miliyon óibo, 30 miliyon ibá haçi, 20 miliyon inde decór mazé diyum. Baade loibolla toiyar ói giyói, zaga taga saiyaré beggún toiyar ói giyói. Toiyar ói baade iín beggún manúic honnúa honnúa aññí siní no, aññí báñsuri no hoóidiri. Hítarattú bengor zimmadar asé. Baade muhásibor zimmadar asé, Kakiya Muhammod Toba Ciliya. Buijjó né? Baade murubbi ókkolor order approve ówa foribó. Buijjó né? Ítara zobordos de asé, ki nam buli hoó, zañí zañí buaile faik zendila hári no fare héndila edara ítara banaiyé. Baade akíri ma murubbi ókkol aiyóre hoóde no, sók sára zaga loi no faijjum. Homse hom de hoóde sók zoraiya táa foribó. Tuáñrar bafor dinna zaga kinno de, ó Sudanir munafikor fuain ókkol. Kumor thiañ loiyóre. Hé? Baade akíri ma de asé, entú Kelu Acára bái zaite. Yíantu cek point farai moto Yominor mazé, buijjó né? Hodún zaga kinno hoó faro né? Iín behar ói giyói. Kiyólla kumor thiañ dali diyó de? Kiyólla dali diyó de? Endila bicí zagar mazé goijjó tuáñra. Allaré ek fúça no dóro, tuáñra fuain loiyóre, harami, harami háiyore, kumor thiañ háiyore fuain biyó de, iín halali fuain né? Ó sudur munafikor dol ókkol. Allar gozob tuáñrare no aibó, en buijjó né ki? Hé? Tuáñr dór gunda ókkol no, mafiya guruf ókkol no, GRC ma ham goijjé de. Buijjó né? Tuáñr dór mafiya guruf ókkol. Kumore dóngco honnánti óiye de, yián dahái di diya. Buijjó né? Refuji kemot zedún maijjé, iín beggún, ki nam buli hoó, ei GRC r cóitan ókkolor át asé. Ar sára hotán goríbo de ére. Buijjó né? Direct Bormattú thiañ há de ítara. Ebela ot faiyó né? Ot faiyó né? Ar noóile kiyólla Bangladecóttu, refottú, Saudi Arob gormente report di de, GRC r zimmadar dui tin zonor nam dekí, kiyólla añára ref loiyóre hámica zugazug táki, refuji kemor mazé hon kiyó, ki no, ki no, añára song gorí di. Eçe GRC r nam asé. Islami Mahazor nam asé. Añára Moulana Abdul Hamid sábor nam asé, GRC r nam no dóijjum. Iín direct Saudi Arobor, buijjó né? Direct mubas amma moza asé mamala iín. Buijjó né? Tuáñra ki goijjó, ki no goró, hontú ki goijjó. Buijjó né? Thiañ tuli tuli córaf ARSA r uore ítara dóngco goríbolla. Toi dóngco goríbi lo. ARSA de hono hóraf party no. ARSA híba Borma loi Rohingya koumor hók dabi goijjé de, Borma loi mukabela goijjé de yián do Aung San Suu Kyi ICJ r miyontú hoiyé de fúinno né? Naki no fúno? 450 manúic zaiyóre ki nam buli hoó? 450 manúic zaiyóre, 50,000 guli nijji goi, añára military mari féille, hátiyar nijji goi, baade asé gáñthi ókkol maijjé. Do Aung San Suu Kyi hoiyé de fúinno né naki no fúno? Hé? Naki no fúno? Añárar Gambiyar ukile yíanor mukabela gorí do Aung San Suu Kyi r cokól ekkuwa de furi giyói deikkó né? Íba 2017 mazé maribólla Agost 25 mazé ARSA ye maijjé de. Agost 20 mazé Bormaye Min Aung Hlaing loiyóre Daktor Emon loi military aní dinot dui zouda, ki nam buli hoó, Agost, 2017 Agost 20 tarík, 21 tarík, 22 tarík, 23 tarík, genocide goijjé de no né? Toi ARSA ye sai táibo niki? Hé? Buijjó né? Entú NVC loi fargaise de héçe uta ítarar policy asé. Buijjó né? Ítara Bormattú yó há, entú yó há thiañ. Hono dóilla Rohingya entú bair gorí felon. Bazi ókkol. Buijjó né? Rohingya entú bair gorí felon. Furan ekama fañs sutol asé de ítara eçe citizen lon. Toi fisóttu zeto citizen no faibó de buijjé, ítara Sudan zaiyóre jinsiya lor, Turki zai jinsiya lor, Yurupot zar, Kurashiya zar, buijjó né? Rashiya zar, ei ítara ham iín cúru goijjé. Duniyar akéri, akéri matát zaile uda héntu uda tuáñrare dóri aníbo. Tuáñrar mamala duniyar aga matá ói giyói. Suddur cóitan ókkol. Murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, ziyán ARSA r murubbi golai diyé, íba Saudi Arobor government e dóijje de no. Rohingyar báiyain ókkole report diyóre dóra faiyé de. Mamala gom gorí buzíbolla kucíc goijjó. Uggúa government e tuaiyóre dóre de asé, ar Rohingyaye report di gobá di dóre de uggúa asé. Yián ARSAr murubbi mamala ziyán asé, yián Saudi Arobor gobormente dóijje de no, e munafek ókkole dorhás di, mamala di, hín hóraf manúic, héen hoiyére di de mamala iín. Onorá eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír, Saudi Arobor gobormentolla dua goijjó, hámica itará bacáiya hándan e foijjonto kiyamot aiyíba tákibolla onorá dua goijjó. Buijjó né? Ki goijjó, ki no goró, eé? Añárar murubbi Abu Alam Háidori sábor góror dóitto giyé de yábore. Ó bazi, sairó dañottí darí militari ókkol tíai giyé de, fus di di, fus di di. Tuáñra eto boro muzirim faiyó de. Eé? Kuumor foicá loi kuumor holla haródde. Kuumor foicá loi kuumor holla haille Allaye tuáñrar holla no haçibó? Náki no haçibó? Kúni óde ibá haçi faribó? Tuáñra ki kúni goijjó? Buijjó? Ar bout mamala asé. Tuáñra ARSAre etek gorónor ekkán mamala asé. ARSAre dóngco gorónor ekkán mamala asé. ARSAre miyónti di Arkanottú ekkuwa de Rohingya hótom goríbolla saiyó, héçe Allah ola, Allaye hókum goijjé Allah ola, uggúa ki nái né, Rohingya kuumoré basaibólla, eçe tuáñra plan goijjé de íbar mazé Háfez Ataullah sáb Allah ola boni giyói. Allah ola zeto boni giyói, tuáñra munafek ókkol, baade endilla ebela cúru goijjó, ibáre zeén gorí faro eén gorí hótom gorí buli hoi, ekkuwa de Bormar thíya hoór, nizor thíyo sanda tuli, aró dece ARSAr muhálef loiyóre mili zaigói, tuáñra ham ín goijjó de. Yián óilde mor bái, yián hók hotá. Iín añára maf di no faijjúm, hás gorí añárar DG daktor Wakaruddin sáb, yariyo zimmadar, onoré didde bisar. Ar yariyo mazé ziín activist ókkol asó, organizationor báiyain ókkol asó, onorá bisar yián hámaha gorá foribó. Kiyólla, onorá uda bazaiya asó de hétolla. Zaga yiánor mazé. Hámica mitin óile GRC, yariyo, Jaliyat, beggún mili zuli táko de hétolla. Jaliyator nam añára cúkuriya gorí, Jaliyate bicí minnot goijjé, e kuum ibálla zaga yiánor mazé. Izzotoré miyóntu aníbolla saiyé, e GRC ekkuwa hótom gorí diyé. Iín hók hotá. Iín sabut dolil asé no? Añáráttu ei tuáñrálla zere zere zaiyóre iín buzáibolla mone hoódde yá. Lekin añáráttu buzá no foré, Allaróttu fírista diyóre iín buzái féille. Buijjó né? Saudir munafekor dol ókkol. Ó bazi, Saudi Arobor gobormente dhairek ibáre iín honó tuaiyóre dóijje de no, itará dóilla bodóilla gobá di di, gobá di di, gobá di di, dóilla bodóilla dokument banai. Añára murubbi Abu Alam Háidori sábor 20 bosór agor uda bore ki dokument nigge de. Honó din bigálattú uggúa thiañ baki no goré de, endilla uggúa buzurgo manúic ibá. Buijjó né? To uggúa maincóre zulum goille sokol saile ótto manúic bála, bála manúic né bura manúic. Thiañ di di haré haré telor, ki ki gorór, iín beggún loiyé. Iín aijja 2020 mazé mocora dibolla Rohingya Mojlise Cúrar mazé báiyain ókkole añára aros goijjé, hétolla añí hoi di diya. Buijjó né? Fura GRC re dite message yián. Dhairek eçé háiyoré fen no boro de mastor plan ibá loi zaiyóre Malaysia mazé golai di goi. Malaysia mazé hodún Rohingya kuumor ham goródde asé, ar hodún Kiristan, Rohingyare Kiristanoré bisiyoré matá gona bisi thiañ hádde hodún manúic asé. Iín mohor ehón no hoiyúm, añára next time mazé manúic iínor nam dóri dóri hoi aiccúm. Kuumoré Rohingyar right no diyoré, foila Rohingya demand goijjé, ar badde asé Kammain demand gorér, Rakkain Muslim demand gorér. Í manúic híine híin luda miliyoré GRC r maincé zendilla eçé 4 bosóri, 2 bosóri ekama diyé, endilla ekama sistemor mazé itará golaibólla buli Malaysia mazé zaiyóre kofilor andare goraibólla, yade zar zar ham tete gorí farer kofil nái, UN ene kofil. Itará héndilla uda Malaysia mazé goijjíl, mohor Malaysiar báiyain ókkol ettefak asé de hétolla, Malaysia mazé itará kamiyab gorí no fare de mor báiyain. Dhairek Rohingya ziín baáre asé, beggún, ki nam buli, NVC, Mema Muslim loi, iín Arkanor mazé gola dibolla, fura ekkán Borma loi itará loi zugazug asé hoódde yián. Onzome itará loi, e baade oinno oinno beggúnor honó nam no dórir, iín loi zugazug asé hoódde GRC loi yián. Étalla hoóidde, yariyor báiyain ókkol, Allar waste, walla, eçé lozzó misá hotá aññí no hoóir. Allaye añáre, ki nam buli, kuumor miyóntu misá hotá hoilé Allaye, ki nam buli, gozzot douk. Mohor hás gorí yariyor báiyain ókkol, hás gorí arekbar hoóir añára daktor Wakaruddin sáb, añára Jaliyator murubbi ókkol dol ói, onorá GRC mazé zin zin zimmadari accíl, íinottú fura koumor dolot hoçé asé, hoçé nái, fura koumoré ísab di felo, ARSA mazé gosái do. Ar noóile Saudi Arobor gobormentoré gosái do. Zodi Saudi Arobor gobormente zodi luwa foillé, éte loggói. Mohon noloibar age zoldittí zoldi boiyóre íin ísab kisab goró.